Solang do bir dapat cetak alo thoi ning kan trok ki pleng la pe ning kan trok si aking kam ka chejor arni katalon po. Ning ding trok e brapli akhong kia sama hang ki thekar ni karbi student bi arani karbi ang nok prek chamati malok ki pamang. Jakong ni phai inkore ser ni difu press club asai hemalong solang do birta pachetak alu thui ning kan trok ki pleng ning kan trok se aking kam kachejor arni ning arong pen katalon po. Lason si solang do birta pachetak alu thui chief editor borsing rong phar pe nagi thandun ki solang do abirta create rock angbong kapang reng pe nang akisung dolo aprang hot ke birta lo ke thon ke wang birta ki rep tam pen chenglok birta lo ki long dun chia phan anta akisung dolo putis chief editor pen lam the chipak lang po la pen angbong malom ki thireng jeng mate ache the sin sen asong sin nang man lo bon tami ning chipaning ding pon la pen ni tu malong claim tam rapet atum setame chipaning ding pon si patumi arni an ning kan create rock arta nang choksi pini ning kan create rock si aking kam chejor pon long lo pusi chief editor borsing rong phar pen nang chithan news desk report time news t4 Bapinian ke ningkan create rock pleng lo lapen pini pen ke solang do orta ningkan create rock si kilud lo kasi kedam tang ningkan create rock angbong solang do penang akisung da polo akijoy da polo lapen ke hu ki phik lan ta pholap lo lapen isi bang lang dam polo tang te asam adang ba pirthia dang social media lapen electronic media la nangke klang a join print media tum bangke asau kasik sak do telo print media tum phan penang isi effect dolo katikuk dolo puai phir sita nili tum kadokwe rat nang situ du na jone rap atum nangke rap du na jone solang do newspaper pinian ningkan crest roxy nang lier lo nangke lu thulo non lasi solang do amihang ke thega hut nili tum phan penang tum nang cherap dun jirpo jirpi welvisar kadowe alang li tum kadowe phanta nili tum solang do abitung pen kichuru pajerik lo sir lagde aprang ke paper mucho paper ke la pasong akasik penang tum long pan karjilong do paper ke non son ke thon ke wan mahai bistame son akasik sak do pula bang solam pan long nang pen kachini dum ka kesik sak do lo athe aprang bangge communication ta lan paper pe lapen ke paklang hi puhutame hasut ke fakes akai hulang do nenon ke internet bang lo ja lo mithusen lo he sita non olom la social media pen electronic media ke wang joini asok katikuk do kok lo la bangke lapen nilitum la solang do amehang ke pathe ga hut kadowi nang serap dun dumanda churu parlo lapen non ke wang ji arnita alang litum phan kadowi tum phanta cherap chitu do pupusi ning thelo lapen especially solang do readers ki purhiatum ejenatum hokaratum advertisement nang piatum well wisher la kadowi tum phanta nili ningak long pen churu parlo la pen kewang jilang arnianta alang litum pen akerap long pupusi ning thelo kardom KSA Bokajan Regional Committee tumpen chepater piponsi trok abruptly aphong KSA amahang ke thek arni koilamati Presbyterian School Conference Hall along sik talon pon ni phai inkore si cha khongarni ada por phai kri sapor pen KSA alama lar sing ti pen ingthor pon desi mai cheng pon lo KSA Bokajan Regional Committee amai phular sing ti ka chepehem phu amaya lo alohi bachini KSA PRC chunbak nobin rong pi pen apor en pon laben mai ka che tong alam thi than pon mai ke cheng hot karbilo charia song 1959 pen pining aning kon 64 ke chok arani talon dun longpu ning che parong si him ke dok alu hisar po boson rong phara hin pen ing than po bangso maya long alu hisar po aman peng boson rong phara principal deupani college phan pajang alu hi bibison rong pi principal lomir jeng college ten thakhat mohon ing ti vice president KSA CEC Sotro Singh Tiso publicity secretary KSA CEC Hempu Phangcho KSA CEC Bijoy Bay ex-president advisor CEC Samson Tokbi KSA CEC David Phangcho KSA CEC Hongi Terong
Advisor KSA BRC Pen Danglo KSA Bogojan Regional Committee Klembang Phubang PBRC Arlo Doan Branch President Secretary GBSGB Lapen Kithe Kiting Atum Chetong Don Maya Long Bibison Rong Bipen Pinia Maya Long Athipi Proper Education Kenbor and Proper Education Po Alam The Thanmung Po Quality Education Aputhak Aluhisar Po Boson Rong Parpen Klarda Pen Than Po Amparta KSA Lapen Karbia Khai Akimang Hemprek Aputhak Mati Article 244A Alam Tami Bijoy Bipen Karbia Khayatum Chisong Bom Nangji Puklarda Pen Thanpon Kepadusi Koila Matia Havaralong Non Hejong SSLC Lapen AS Asatlang Ki Unduna Tumapan Karcho Jaimek Peman Posi Mesen Ben Alir Alon Pen My Pichun Pon News Text Report Time News Tifu Chaya song amang pathek labang soi him non kang than pon po KSA amhang ki thekar ni ketalon mata te karbi student men pen itla bang sokke selam pomlo si ansa se karbi student association KSA athe peding na enana so se rada sai claim metam ni behil jume hang se nanoi le bang sokke in thaning put Ichok mate amahang ke kani ketalon pon mate ningarong pen ketalon pon jiu mate Ritom arong kali pon jiu apa sepen litum ada nangatum batu kami paksane abang sing paksane litum papomo laben pilih ritom labak sol pilih ritom badan restoran ritom break down alam kami itu aju bolong di dalam semua mayro itu satu hal orang lebih tak kotor pun nak break down alam aju bolong di asyik di kami itu tak kotor nasi mana itu break down atau pen itu aju bolong di nasi ini alam apa penting damu itu mai kalam ni damu apa penting ini langsung itu kau, baru. Dan orang kami kapal orang yang masuk pada itu, sesuatu
itu mau bangsu 64 KSA Bar University amai na tumong lomahu sa bodo ben man may lomahu akong mga kitong do kasi ano itong hat itong rana do kasi ipasi itong kodok itong ada lagi dekona kasi itu mau lomahu sa ko mati chief guest KSA Bar University katalono itu mga chief guest ay kahai kiristoning le alang li thông ipo de oda ni mo thai ne ni ram thanta thege ni bati hekpe ni ko bi no de mo ni experience ko prima la pena na na share ko di aphe la experiences no zon ba to ko na de ni than do na de ko na ko ta ni experiences na share ko da to ma kada ko ida ke do sa di 5 minutes are just about ini. Jadi ini yang kita lihat di dalam top bicara. Iso mate amahan ke kani ketalon pon mate ningarong pen ketalon pon jiu mate itu aromati pon jiu apa seperti itu ada nangang batu kami paksa be abransten kami itu papono laben pilih itu labak soal pilih itu baru university itu break down alam kami itu aju polong di labak soal ayalo itu satu bahasa lalu kita kotor pen nanti break down alam aju polong di asyik kami itu tak kotor nasi mana itu break down atau pen itu aju polong di nasi ini alam apa penting Namun lo mai phalam se lawan phan se nilam se itu kok. Baru takon kami kapor oleh masuk pada lo. Sesuatu pokok itu lo masuk 64 KSA Bar University amai na tumong lomahu sa bodo ben man may lomahu akong mga kitong do kasi ano itong hat itong rana do kasi ipasi itong kodok itong ada lagi dekona kasi itu kalau lomahu sarko mati chief guest KSA Bar University katalono itu mga chief guest ay kahai kiristoning le alang li